Nyoe kan masa-masa, peurakan, pasca Bawandi na inoe nak 4 thon iduek, alèh nyan, Pak Marzuki padub thon geuduek, alèh nyan iduek lé Om Bus. Putra na, putra nyang na ada ke depan di Aceh. Hana sapeue na pih. Bangai-bangai Mualem, bangai-bangai PA na icok kebijakan. Contoh lôn peugah, ci eu pasca Ibrahim Hasan sampai Bawandi. Cuma 780 miliar sagai bantuan untuk keu dinas syariat nyang meucangkop ngon dayah-dayah mandum inan meuseujid. Tapi dari Bawandi sampai inoe hai 4,8 triliun bak badan dayah untuk dibangun dayah. Ha, maka jih kan dalam hal nyan mungkin Mualem geuciptakan untuk dana untuk geupeugah badan dayah, untuk geuciptakan dayah. Awak 01 rot deh kan, iték dayah beureukat. Nyoe hana tuwah cerita lé meunyoe ya iték dayah nyan, kali tapeugah laén nyoe, ubé raya ka dayah, walaupun nyan hana deuh keudeh bak masyarakat sigelintir, apa yang sudah dilakukan oleh sosok Mualem. Alèh nyan nyang keudua, sang lôn rasa watèe nyan adak nyoe pih awak PA teut, awak GAM teut Meusikula. Watèe nyan sang nyang na teuingat lôn geukheun watèe nyan lé Mualem. Rumoh-rumoh sikula tôp mandum ilèe. Awak teungoh prang, geupeu geubah keu YouTube rumoh sikula. Nak bèk keunong aneuk miet, nak bèk keunong guru. Nyang geujaga keu guru-guru. Sabab lé Mualem nyoe kan geu-eu watèe prang dunia keudua Jepang baru jih. Watèe maté ureueng dum itanyong lé Perdana Menteri bak Panglima TNI. Coba kumpulkan guru-guru, lindungi guru supaya mendidik anak-anak kita. Nyoe Mualem watèe nyan geu-YouTube dayah. Cuma lé kadang-kadang lé Beutôi Daud nyoe salah ideungoe, teut. Jadi teut ngon tôp nyan kan hampir sama bahasa jih, lagèe bahasa lam kitab, bila kambing masuk dalam gelas, dibuang kambing minum air. Padahai Teungku nak peugah kumbang. Bila kumbang itamong lam glah, beuh kumbang jieb ie. Salah deungoe surah, nyan hal wajar, mungkin nyan oknum, tapi bukan unsur kesengajaan nyan, hanya cuma beda bahasa sagai. Lagèe contoh jih, lagèe lam kitab meupeugah bila kita memotong kurban harus dimandikannya, diwangikannya, dan digacakannya. Ureueng salah geuboh makna. Jadi, geujak boh teuh minyeuk wangi bak kaméng, bak leumo, padahai geutanyoe nyang sie nyoe. Nyoe meunan jih ada kesilapan mungkin dalam konflik, dalam gabuk-gabuk baru jih, rumoh sikula geu-YouTube, sayang geu guru, mungkin salah deungoe teut. Ya, meunan cit lé Om Bus mungkin watèe nyan kan, gobnyan kan geuyue lindungi dayah, rupanya harôh geutot dayah gobnyan. Ha, geuyue lindungi. Jadi ka harôh geutot dayah, maka jih wajarlah maksud Om Bus hanjeuet geubeuet dan meunyoe tasimak deungon gobnyan beuet, hana meuteupeue arti pih. Ha keudroe, in keudroe, in keudroe, tek. Hana teupeu makna. Jeuet taboh makna peue galak di na main bola pih jeuet, main voli pih jeuet makna gobnyan beuet. Nyan lôn pike nyan hal-hal wajar lah, menyerang dalam kelemahan sidroe-droe ureueng hal-hal wajar. Dan meunyoe meunurot lôn, meunyoe untuk jaksa jinoe, nyang cocok keu pemimpin adalah Mualem. Nyang lôn hana leubeh, hana tôm 5 minèt pih. Ha, cuma 3 minèt ka, baru ka. Cok keudroe keudeh satu. Ha, bunoe nyang neupeugah takib nyan, nyang masalah tata tertib. Ha, dilarang membawa alat elektronik. Ha, neupeugah droen. Alat elektronik nyan kon TV, kon kulkas, kon ka habéh na, ka habéh na atu mandum bunoe kan. Ha, tetapi Hai peugah laju, bèk preh ureueng lé. Lé, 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 nyoe preh tarék, nyoe, peugah. Dia dua tu sekarang. Ilôn lam moto hana ngon dua tu. Dua dah peugah haba, tapi pun laén nonton baju nak jeuet keu pengalaman ureueng laén. Kiban meunyoe kamoe, ya meunyoe kamoe debat ureueng sehat-sehat. Bèk ureueng-ureueng sakét, ya debat hana mumpung urusan mi malèe tu. Okey, jadi terkait neupeugah lé droeneuh bahwa peunan jih kip disampaikan inan, tidak boleh membawa alat elektronik, alat elektroniknya.